Sant yw nawddsant Cymru a nodir ar y 1af o Fawrth pan mae pobl Cymru yn dathlu. Tad Dewi oedd brenin Ceredigion. Roedd mam Dewi yn ferch ifanc dlawd ond hardd ac nid oedd y brenin yn gofalu amdani. Pan oedd yn barod i roi genedigaeth i Dewi, sylwodd ei bod wedi dal y tu allan mewn storm. Roedd yr awyr yn llawn fflychiadau o oleuni a sŵn tarannu mawr. Roedd cenllysg a glaw yn dod i lawr ym mhob man, heblaw ar y man ble roedd hi'n barod i enni'r plentyn. Cafodd Dewi ei fedyddio gan fynach dall, cyffyrddodd y dŵr o'r bedyddfaen i lygaid a gallai weld ar unwaith. Ar ôl tyfu i fyny, aeth Dewi yn fynach a theithiodd o amgylch Cymru a Lloegr. Sefydlodd fynachlogau ac eglwysi gan gynnwys yr abati enwog yn Ynys Wydir, ble dywedir y claddwyd y brenin Arthur. Gallwch barhau weld adfeilion hardd yr abati hyd heddiw. Gweithaf i ffyrdd caled, roedd Dewi Sant yn boblogaidd iawn, efallai oherwydd fod ganddo'r ddawn o greu gwirthiau. Enghraifft, pan oedd tir i gymydog yn sychu i fyny, gwthiodd ei ffon i mewn i'r ddaear a daeth ffynon allan o'r ddaear. Digwyddodd gwyrth mwyaf nodedig Dewi Sant mewn digwyddiad crefyddol mawr. Roedd cynulleidfa eang yn gwylio ac yn cael trafferth clywed dim byd gan yr esgobion ar wahân i Dewi. Cododd y ddaear oddi tanno gan ffurfio bryn fel bod modd i bawb ar gynulleidfa i weld. Glaniodd colomen wen ar ei ysgwydd ac roedd ei lais i'w glywed mor glir a chloch. Mae Dewi Sant yn cael ei weld yn aml yn siarad gyda cholomen ar ei ysgwydd. Roedd Dewi Sant wedi byw nes yr oedd dros 100 mlwydd oed ac fel yr oedd yn marw, llenwodd y mynachdy ble roedd yn gorwedd gydag angylion. Ei eiriau olaf oedd: Gwnewch y pethau bychain mewn bywyd, a hyd heddiw mae'n ddywediad cyffredin yng Nghymru. Dwi'n gwneud y pethau bach. Dwi'n helpu taclu sofyn ystafell, ac dwi'n helpu gwneud brecwast. Rydw i'n helpu fy mam rownd y tŷ i goginio a glanhau. Gwneud y pethau bychain i helpu trwy gwneud fy ngwely bob bore ac bod yn gwrtais. Rwy'n gwneud y pethau bychain i helpu gan dweud diolch, helpu rownd y tŷ, gwneud fy gwely ac agor y curtains. Helpu rwy'n i fyny ar ôl o ddisgyn. Mynd allan hefo taid a dad i wyno. Helpu mam a dad i olchi'r tŷ. Codi cawn o'r ffryd sy'n drist. Edrych ar ôl fy brawd a neud â padair. Helpu taid i gario darnau o loris. Rydw i'n helpu fy chwaer bach Iwan. Gwneud i bobl o teulu chwerthin. Rydw i'n coginio cacennau i'r teulu. Rydw i'n dweud diolch bob amser. Chwarae'n gwyn efo fy ffrindiau.